Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Thumma illam yakun hunaka aula fi i'tibaril makani ka'an kanu bimawatin aw fi masjidin wala imama lahu ratibun aw lahu imamun wa asqata haqqahu wa ja'alahu lil ula waj'alahu lil aula kuddima bi'atibari sifati al-afqahu bihkamis sholati ala man ba'dahu summa illam yakun nuli lamun ora ono hunaka ing dalem kono panggonan hunaka ing dalem panggonan jamaah hunaka ing dalem kono-kono panggonan jamaah Summa illam yakun lamun ora ono iku hunaka tetep ing dalem kono-kono panggonan jamaah iku hunaka tetep ing dalem kono-kono panggonan jamaah ai mahalul jamaah ora ono sapa aula wong kang luwih utama tidak adanya tadi bi'atibaril makani kelawan milang-milang panggonan, karena tempat yang digunakan untuk jamaah terlepas dari kekuasaannya penguasa, terlepas dari kepemilikan seseorang. Bahkan yang bisa dianggap di situ, di mahal tersebut, di makan tersebut itu adalah orang yang lebih utama dilihat dari segi-segi sifat-sifatnya, lebih tahu fikihnya tentang sholat, lebih bagus bacaannya, lebih hafal, lebih banyak hafalannya, lebih rai dan seterusnya. Kaangkanu kaya yento ono sopo jamaah ono iku bimawatin tetep ing dalem bumi mati. Bumi mati itu adalah bumi yang di situ tidak digunakan untuk permukiman, tidak diramaikan, tidak ya bumi-bumi yang di tengah-tengah hutan itu, yang tidak diambah, yang tidak dilewati oleh manusia, yang enggak ada pemiliknya, atau bumi atau tanah daerah yang di situ digunakan untuk permukiman orang-orang yang tidak Islam, orang-orang kafir, orang-orang jahiliyah, orang-orang yang masih menganut kepercayaan benda-benda atau roh-roh halus. Itu bumi mati namanya. Au fi masjidin utawa ing dalem masjid. Wala imama lan ora ono imam iku maujud lahu keduwene masjid rotibun kang ajeg atau jamaah dikerjakan di masjid yang memang tidak ada imam rotibnya. Aulahu utawa iku tetep keduwene masjid imamun utawi imam atau masjid yang ada imamnya, cuman wa asqata lan gugurake sapa imam, gugurake haqqahu ing hake imam, wa ja'alahu lan dadekake sapa imam hu ing hak didadekake nil aula maring wong kang luwih utama. Ketika di tempat jamaah itu tidak merupakan tempat-tempat yang bisa dipandang dari makannya, artinya di situ tidak berpengaruh adanya wali atau sakin atau imam rotib, dan juga penggambarannya itu dapat tergambarkan ketika jamaah dikerjakan di bumi mati atau di masjid yang tidak memiliki imam yang rotib, atau di masjid yang memang memiliki imam rotib, cuman imam tersebut menggugurkan haknya dan menjadikan orang lain yang lebih utama untuk menjadi imam, ya maka kuddima mongko den disiake atau den joake
bi'tibari sifati kelawan milang-milang sifat. Dijoake to didahulukan sapa al-afqahu wong kang luwih ngerti fikih. Sapa al-afqahu wong kang luwih ngerti fikih. Fikih bi ahkami sholati kelawan pira-pira hukume salat. Lebih didahulukan alaman daripada ing atase wong. Alaman tinimbang ing atase wong ba'da kang tetep ing dalem sakwise afqah daripada orang yang tidak alim fikih. Kenapa kok didahulukan alim fikih? Lihtiyaji sholati krana butuhe salat. Lihtiyaji sholati krana butuhe salat, butuh ila mazidil fikhi maring tambahane fikih. Ila mazidil fikhi maring maksimale fikih, maring tambahane fikih. Bal mazidu balik tambahane fikih iku aksaru luwih akeh apa maziduhu min nahwil qiraati tinimbang saking sepadane qiraah wacan. Min nahwil qiraati tinimbang saking sepadane wacan. Summa inistawa nuli lamun to podo sapa isnani wong loro. Dua orang sama-sama alim fikihnya. Podo fil fikhi ing dalem fikih. Wa ahadu mahale utawi salah sijine isnani. Cuman yang satu iku akra'u luweh apik wacanane, iku akra'u luweh apik to luweh alim wacanane, iku akra'u luweh alim wacanane. Ya kudima mongko den dhisike sapa al akra'u wong kang luweh alim wacanane. Ai al ahfadhu tegese wong kang luweh apal, tegese wong kang luweh apal. Jika sama-sama alim fikih dua orang tersebut, maka didahulukan yang lebih bagus bacaannya, yang lebih tahu tentang ilmu qiraahnya. Lah kenapa? Li'anna sholata karena saat temene sholat iku asyaddu luwih banget apa sholat, luwih banget apane ihtiyajan butuh ilaihi maring akra. Selain sholat tersebut itu lebih butuh terhadap fikihnya, tambahan-tambahan fikihnya. Cuman ketika sudah sama di antara kedua orang, maka butuh lagi terhadap orang yang lebih pintar dari segi qiraahnya. Artinya orang yang lebih hafal. Ilaihi maring akra, butuhe akra mang minal auroi tinimbang saking wong kang luweh wirai, daripada orang yang lebih wirai. Ada dua orang sama-sama tahu fikih. Yang satunya itu lebih paham, lebih alim, lebih pintar dari segi qiraahnya. Dan yang satunya lebih wirai, ya maka didahulukan orang yang lebih akra tadi daripada yang lebih wirai. Summa inistawaya nuli lamun to padha sapa isnani. Nuli lamun to padha sapa isnani padha apane fikhan fikih. Apane fikhan fikih. Apane fikhan fikih. Wa qiraatan lan wacanane. Ketika kedua orang sama-sama alim fikihnya, sama-sama tahu ilmu qiraahnya, maka kudima mongko den dhisike. Kudima mongko den dhisike sapa al aura wong kang luweh wirai. Ai al aksaru tegese wong kang luweh akeh, tegese wong kang luweh akeh apane waraan wiraine. Maka didahulukan orang yang lebih wirai. Wa tawi waro, siapakah orang yang waro itu? Iku ijtinabus syubhati. Wong kang ngedoi pira-pira perkara kang blawur, perkara kang subhat. Perkara yang belum jelas hukum halal haramnya. Al halalu kan bayyinun, wal haramu bayyinun. Terus ama bainahuma amrun mustabihatun. Halal itu jelas, haram juga jelas. Lah perkara yang ada di antara keduanya, maka sebuah perkara yang dikatakan subhat, belawur, masih belum jelas, samar.
dia menjauhi perkara-perkara syubhat tadi khaufan karena wedi. Khaufan karena wedi minallahi ta'ala, saking Allah ta'ala, karena dia takut. Ya kalau halal, kalau haram, maka dia lebih mendahulukan daf'ul mafasid daripada jalbul masalih. Wa min lazimi lan saking lazime waro, iku husnus sirati, bagus kelakuane. Jadi kebiasaan yang ditemukan dari orang yang wira itu bagaimana? Yaitu perbuatannya, perangainya itu bagus. Jadi ada perkataan di antara manusia yang tahu tentang dirinya, tentang kebagusan-kebagusan yang dia kerjakan. Lah kalau orang yang lebih warok, yang tingkatan waroknya tinggi, baru dia masuk dalam fase-fase atau makom orang yang zuhud. Kalau orang warok itu sebatas menjauhi perkara syubhat karena takut kepada Allah. Tapi nek orang zuhud, tingkatan di atasnya warok, orang yang sudah berkembang, itu orang yang meninggalkan perkara yang melebihi kadar kebutuhannya, perkara yang halal. Perkara yang halal itu nggak masalah ketika dikonsumsi atau dikerjakan. Cuman dia tidak mau mengerjakan lebih daripada kadar kebutuhannya. Nah, misalkan makan lah, contoh makan halal kan, makan boleh. Pun juga yang dimakan halal. Dia nggak sampai kenyang. Yang jelas dia itu sudah hilang laparnya. Jadi ada tahap-tahap seseorang itu lapar, terus kemudian makan. Nah, sebelum dia kenyang itu berhenti. Jadi di antara dia sudah hilang laparnya dan belum sampai kenyang, di situ. Lapar pun itu juga tidak sekedar lapar. Lapar kalau dia itu benar-benar tidak mampu ketika tidak makan. Kalau lapar masih bisa sepak bola, masih bisa, berarti dia itu belum dianggap lapar. Lapar yang seperti itu yang dikehendaki. Contoh dalam zuhud. Selain bagus perangnya atau kelakuannya, wal ifatulan wikine. Ya ini ifah ini yang menjadi ciri khas orang yang waro, meninggalkan perkara yang masih syubhat. Tsumma inistawaya nulilamun dadi padha sapa isnani. Apane fikhan fikih, alim fikih, wa qiraatan lan wacanane, wa wara'an lan wiraine, sama-sama wirai, sama-sama tahu tentang ilmu qiraah, sama-sama tahu tentang fikih, maka kudima mongko den dhisikake sapa man wong sabaka kang dhisik sapa man bil hijrati kelawan hijrah ilan nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau hijrah ila dari islami maring negara Islam. Semula dia tinggalnya di perkampungan orang-orang kafir, terus dia hijrah ke negara Islam. Sawaon iku padha uga kana tayarep yen to ana. Sawaon iku padha uga kana tayarep yen to ana sapa asabiku wong kang dhisik buaya sabik au sapa asabiku sabik wong kang dhisik ana iku huwa ya sabik, khabarnya kana iku huwa ya sabik. Au ahadu abai utawa salah sijine wong tuwane sabik. Entah yang hijrah ke negara Islam atau kepada Nabi, itu dia sendiri atau orang tuanya. Ketika sama-sama dia sudah Islam, lah orang tuanya itu dulu mana masa Islamnya?
hijrahnya kepada Nabi itu dulu mana? Itu yang didahulukan. Kenapa kok seperti itu? Li khabari muslimin krono hadis Imam Muslim. Karena hadis beliau mengatakan sama seperti keterangan ini maknanya. Maka yang berhak menjadi imam itu adalah orang yang lebih alim fikih. Setelah itu baru orang yang lebih tahu bacaannya. Setelah itu baru orang yang lebih wirai. Kok sama semuanya? Baru orang yang lebih dulu masuk Islam atau hijrah kepada Nabi. Itu isi khabarnya beliau Imam Muslim. Wa ja'alul hijrati utawi ndadekake hijrah utawi ndadekake hijrah ana ing dalam mengkene bahasan. Lebih didahulukan siapa yang lebih dulu hijrahnya, ya, siapa yang lebih dulu hijrahnya daripada orang yang lebih tua. Wa ya ja'alul hijrati iku al mu'tamatu kaul kang den gawe tetanggenan. Kaul mu'tamad mengatakan hijrah lebih dulu daripada umurnya. Thumma ba'da manuli ing dalem sawise wong dzikira kang den tutur sapa man setelah orang-orang di atas tadi afqa, akra, aura, terus kemudian asbabil hijrah, baru setelah semuanya sama yuqaddamu den dhisikake sapa al asannu. Sapa al asan apa asin? Sapa al asan wong kang luwih tuwa. Sapa al asan wong kang luwih tuwa. Di khabari muslimin krono hadis Imam Muslim aidun halih podo. Aidun halih mana? Aidun halih podo man sabaqa bil hijrati. Aidun halih podo man sabaqa bil hijrati. Sama, itu terusan hadisnya setelah orang yang lebih tua hijrahnya baru orang yang lebih tua al-asan. Wal muradu kang den karepake bi kelawan al-asan iku man seseorang sabaka kang dhisik, iku man uwong sabaka kang dhisik apa islamuhu islame man. Ya, yang tadi yang hijrah tadi semua sudah Islam, cuman hijrahnya tadi hijrah kepada Nabi kemudian atau orang tuanya. Semula belum ditinggal di daerah Makkah Madinah, terus kemudian dia hijrah ke daerah Makkah Madinah sesuai dengan Nabi tinggal di mana. Kasabin kaya dene cah enom aslama kang manjing Islam sapa sab amsi ing dalem wingi. Jadi pemuda yang masuk Islam kemarin itu lebih didahulukan ala syaikhin ing atase wong tuwa. Aslama kang manjing Islam sapa syekh al yauma ing dalam dino iki. Ini lebih tua. Nah, ini Islamnya kapan? Ya baru hari ini. Lain kemarin kok. Lebih muda tapi kemarin hijrahnya. Masuk Islamnya, ya maka dia yang lebih didahulukan. Fa in aslam kalamun to manjing Islam sapa isnani. Ketika dua orang tersebut sama-sama masuk Islamnya bareng, ma'an halih bareng, yakut dima mongko den dhisikake sapa akbar wong kang luweh tuwa. Apane sinan umure. Wayakot damulan den dhisikake sapa al muslimu wong Islam binafsihi kelawan awak dhewene muslim. Islam, dia semula kafir agamanya, masuk Islam lebih didahulukan daripada anal muslimi ing atase wong kang Islam. Ing atase wong kang Islam bittabaiyati kelawan manut. Lebih didahulukan daripada orang Islam yang ikut, yang sudah Islam karena bapak ibunya, ikut terhadap salah satu bapak ibunya. Karena bapaknya atau ibunya atau keduanya bahkan sudah Islam, maka otomatis ketika lahir itu sudah Islam. Cuman Islamnya bittabaiyah. Itu lebih diakhirkan daripada orang yang semula kafir masuk Islam. Tsumma ba'daman, karena lebih kuat Islamnya ketika dia itu kafir terus mu'alaf, lebih kuat Islamnya karena dia menemukan titik terang dalam hidupnya, beda dengan Islam dari bapak ibunya. Ya, karena bapak ibu saya Islam, sholat, saya juga sholat, dia belum tahu betul.
Tsumma ba'da man nuli ing dalem sawise wong dzikira kang den tutur sapa man. Ya tadi man sabaqa islamuhu, terus atasnya man sabaqa bil hijrati awra, terus kemudian aqra, kemudian afqah. Yuqaddamu den disake sapa an-nasibu wong kang sapa an-nasibu wong kang bagus nasabe, bima kelawan perkara yuk tabaru sesuai dengan keterangan yuk tabaru kang den wilang apa ma diwilang fil kafaati ing dalem kafaae ing dalem kecakapane, fil kafaati ing dalem kecakapane atau kemampuannya. Terus setelah itu fayuqaddamu mongko den dhisike sapa al-Hasyimiyu wong kang sapa al-Hasyimiyu wong kang apa? Sapa al-Hasyimiyu wong kang Bani Hasyim, wong kang bangsa Bani Hasyim. Kabilah atau kabilah. Sapa al-Hasyimiyu wong kang kabilah Hasyim. Supaya kodha mongko den dhisike sapa al-Hasyimiyu wong kang sapa al-Hasyimiyu bangsa suku Hasyimi, sapa al-Hasyimiyu bangsa suku Hasyimi. Kabilah itu suku kalau di Indonesia. Ada kabilahnya Bani Hasyim, ada Bani Muthalib, ada Bani yang lainnya. Summal Muttalibiyu nuli bangsa suku Muttalibe. Summa bagiyatu Quraisyin nuli sekerine Bani Quraisy, Summa bagiyatul Arabi nuli sekerine wong Arab, lebih umum. Summa bagiyatul Arabi nuli sekerine atau ya sekerine Arab, wong Arab. Ayo qaddamu lan den disake sapa Ibnu Shalihi, anake wong kang soleh. Bapaknya ini soleh mana? Oh ini anaknya kiai, ini anaknya orang biasa ya, maka ini Gus ini yang didahulukan. Awil alimi, maka jangan pede-pede menjadi imamnya Gus. Awil alimi utawa anaknya wong alim atau anak yang orang yang pernah mondok. Didahulukan ala ghairihi ing atasnya saliyane Ibnu Shalih awil alimi. Summa ba'da manuli ing dalem sawise wong dzikira kang den tutur sapa man. Tadi ditambah nasib terus kemudian man sabaqa islamu, man sabaqa fil hijrati awra aqra afqah. Yuqaddamu den disake sapa hasanul dzikri, wong kang bagus sebutane. Jarang orang mencerca dia, jarang orang membicarakan keburukan dia. Berarti itu adalah orang yang bagus, hasanul dzikri. Li'annahu karena saat temane hasanul dzikri iku ahyabu luweh den agungake, den gungake atau den agungake, lebih dimuliakan mimman tinimbang saking wong ba'dahu kang tetep ing dalem sawise hasanul dzikri. Jelas beda orang yang tidak terkenal keburukannya menjadi imam daripada orang yang sering dibicarakan karena keburukannya. Selain itu alasannya, selain dimuliakan daripada yang lainnya, itu juga alasan yang kedua wal qulubu utai piro ati, ilaihi maring hasani dzikri iku amilu luweh condong. Hati-hati makmum itu lebih condong kepada orang tersebut. Summa ba'dahu, sudah manusiawi seperti itu. Kalau ada orang yang baik dibandingkan dengan yang kurang baik, atau yang orang yang lebih baik dibandingkan dengan orang yang baik saja, maka orang-orang akan condong kepada yang lebih baik. Summa ba'dahu nuli ing dalam sause hasani dzikri, summa ba'dahu nuli iku tetep ing dalam sause hasani dzikri, nadhifus saubi utawi wong kang bersih pakaiane, orang yang lebih bersih pakaiannya.
jelas yang bersih pakainya itu yang enak bagi makmum daripada orang yang pakaiannya kurang bersih nanti mengganggu fokusnya makmum. Summa ba'da nuli ing dalam sa'wuse nuli ku tetep ing dalam sa'wuse nadhifus saubi nadhiful badani utai wong kang bersih awake. Maka lebih dilakukan orang yang sering mandi daripada yang jarang mandi. Otaibus son'ati lan wong kang bagus penggaweane bagus anil ausaki andoh saking pira-pira reget. Orang yang pekerjaannya jagal sapi atau jagal kambing lebih diakhirkan daripada orang yang pekerjaannya di pertukangan, kan lebih suci, lebih bersih di pertukangan. Lidzalika krana mengkono itu kenapa kok didahulukan orang yang lebih bersih pakaiannya, lebih bersih badannya, baru lebih bersih pekerjaannya, lebih bagus pekerjaannya. Lidzalika krana mengkono wal qulubu ilahi aminu, karena hati-hati para makmum lebih bisa menerima, bisa condong kepada orang tersebut, sama dengan alasannya hasanul dzikri wal qulubu ilahi aminu, krana arae mengkono al qulubu ilahi aminu. Summa ba'da nuliku tetep ing dalam sa'wuse tayyibus son'ati hasanus sauti utawi wong kang bagus suarane, orang yang lebih bagus suaranya. Summa hasanus surati nuli wong kang bagus wajah, ail wajih tegese wajah, yang lebih tampan dulu didahulukan daripada yang biasa-biasa saja. Kenapa? Idzalika krana arae mengkono al qulubu ilaihi amilu. Aidun halih padha tayyibus sanati. Wa hadza utawi kilah keterangan tadi ketika sifat yang dipandang yang lebih berhak menjadi imam, maka afqahnya dulu, aqra'nya dulu, aura'nya dulu, terus mansabaka bil ijlali sampai seterusnya. Alladzi rupane zakarau kang wasnutur sinten musannafu ing alladzi wa hadza utawi ikilah keterangan iku alladzi perkara wa hadza utawi ikilah keterangan iku alladzi, enggak jadi betul kobar saja. Wa hadza utawi ikilah keterangan iku alladzi perkara zakarau kang wasnutur sinten musannafu ing alladzi akhidzan krana ngalap karena diambil di aksarihi maring akeh-akeh alladzi diambil minar raudhati saking kitab raudhah, kitab karangnya Imam Nawawi. Wali ba'dihi lan maring sebagiane alladzi, dan sebagiannya kebanyakan diambil dari kitab raudhah keterangan ini. Terus bagian kecil wali ba'dil lan maring sebagiane alladzi diambil minat tahqiqi. Ngene wae. Wa hadza utawi kilah keterangan, bener mang ya. Wa hadza utawi kilah keterangan alladzi rupane zakaro kang wis nutur sinten musannafu ing alladzi akhidzan dadi halai kang tin alaf li aksarihi maring ake-ake alladzi dialap minar raudhati saking kitab raudhah oli ba'dilan maring sebagiane alladzi diambil minat tahqiqi saking kitab tahqiq sama karangan Imam Nawawi. Huwa yadza khabarnya iku al-mu'amatu kaul kang den gawe tetanggenan. Ya annal madara karena sak temene ubengan kama asy'ara bi ta'liluhum ala ma huwa afdha ila istimalatil qulubi wa kullu wahidin mimman dzukira afdha ila dzalika mimma ba'dahu kama la yakhfa wa hina idzin fal aula ba'da istiwa'i fin nasabi kama qablahu al ahsanu dzikran wallahu a'lam.